Pajatu pachichewa pali mwambi umene umanena zona kuti tinkanena anathira museizi. Ndani angakhulupirire lero kuti a George Kasakula amene kukhulupirira kuti ambiri tiwadziwa bwino kuti mkulu ameneyi ndi Director General wa MBC. Afika tunditho kupepesa akuti akupepesa a Professor Arthur Peter Mutharika ndefunso nkumati akupepesa chifukwa chani. Tisenankhe funso limene tate tione zinthu zimene ankayankhula amenewa a George Kasakula. Kumapeto kwake tipite ndithu ndi nkhani yathu. Ineyo mukani mundifuse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwira zachakwera kapena kupanga kompeya. Enawo amene akufuna ndi abodza. Amthalika ndi wokalamba sayenera kupitiriza azangogona ku State House. So amalawi kuti apange mistake kupanga usankha Mutharika kuti akhale president 9 months time asankhala gogora zikagona. In the end ajautopeza ngati ndani amakamba ampeka samba ajisale na amene azalamulira. Akazawa wa president Getu Mutharika ndi anzawo ena amene ndo sangatithandize dziko na amene azalamulira kuti azakogona. Akakhala kabambe is a political fraud. Ni wabodza. Wabachipani cha ina yake chongofa kula alibe kuyudiye mukabambe. Wangobere for the social sima watisia is a political fraud. Angofuna pando zongofuna zochitera zina zake samvere. So ni lazima chakwera that can do the right job. Zina langa ndine George Kasakula ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo kuchipani cha DPP ndena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect and royalty. So that's why I've come on TV. Thank you very much to all viewers and the listeners. Sikomon Togoza. Chabwino tamvatu pamenepo mmene akuyankhulira amenewa a George Kasakula kunyoza a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Komanso kupepesa ndithu kwawo pamene ndithu azindikira kuti analakwisa pamene watu panali pa MBC monga metaoneramo ndi metakambira kale kuti a George Kasakula amagwira ntchito ndithu kumene ku MBC ngati Director General kumeneku. Mu nthawi imeneyi inaliona kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi imene ndithu chimalamula chinali ndi mphamvu kusogolera ndi zonena kuti boma limasintha kapena kuti mphamvu zimatha kwa amene amawatuma chifukwa potengera ndi mmene zinthu zimene zimakhalira kwakhala ndithu kumveka nkhani kuti a chipani cha Malawi Congress Party makanduna kumeneku ndi zimene zinkapasa ndalama makosana amenewa kuti akhale ndi ka program kameneka amakati timvesese pa nthawi imeneyo kumanyoza ndithu amenewa Arthur Peter Mutharika komanso ena azipani zosusa koma makamaka ndithu amenewa Arthur Peter Mutharika ndi mmene ndithu anali target kwambiri. Ndipo tengera ndi likeji imene inazaoneka m'mbuyomu zimaoneka ndithu kuti amenewa anyamata amenewa makosana amenewa achina Hafles Mvulawa aina Kevin Pekasambo ndi amenewa achina George Kasakula akuti amaphulira ndalama ndipo Moses Kunkuyu anachulidwa ndithu pa WhatsApp conversation imene kuti ndi amene amalipira ndalama makosana amenewa kuti azanyoza ndithu amenewa a Arthur Peter Mutharika amene watu a George Kasakula amayiwalira zonena kuti ntchito yomwe analembedwera kumeneku ndiyotumikira ndithu amalawi sikutumikira chipani nde lero ndithu thabwa latembenuka ayamba kupepesa akupepesatu ndithu kuti afuna chikhululukiro akubwera tomwe pa MBC pamene ndithu akugwisa ntchito kumaza pepesera mtsogoleri ameneyi
komano tikakutengani mbuyo pang'ono pamene ndithu anthu amachita kampeni. Mtsogoleri ameneyi amene watu ndi a Profesa Arthur Mutharika anazayankhula ndithu pa msonkhano wa ndale maka kuchenjeza makosana ako bungwe limeneli la MBC kuti mmene akugwira ntchito sakugwira ntchito bwino maka pamene ndithu amawapanirira kuwanyoza pa panelo imeneyi imene kuti amakamba kuti timvesese. Ndipo tengani mmene anayankhulira amene Arthur Mutharika ankanena zona kuti anawalembera MBC wa kuti asiye zimene akuchitazo. Komanso bungwe la Makla ndeli kuzaka kuti bungwe la Makla kunali ndithu a Daudi Suleiman kumeo omwenso ndithu zochitika zawo zinazo zotumikira chipani cha Malawi Congress Party sitingayankhule zambiri mukudzidziwa ino mmene ankachita amene a Daudi Suleiman. Komanso ndithu akuti anazawalembera a Misa Malawi kuti athandizire maka ndithu kuti bungwe limene la MBC lisiye kuwanyoza kwa malo mwake ndithu a George Kasakula zonsezo samazigwiritsa ntchito amona ngati kuti amene amasefa nthawi imeneyo achina chakwera ndi gulu lawo ndi kuti azakhala ndithu amuyaya monga amene ankayankhulira nthawi imene ankapanga kampeni kunena zona kuti akuti ndithu MCP mpaka na 2030 nderero ndi zimenezi. Ndeno amene amayankhulira chipani chimene makatu amayankhulira chipani chimene cha Democratic Progressive Party amene watu ndi ya Shadrack Namalomba anavomereza ndithu kuti amva kupepesa kumeneko komano zikutengera ndithu kuti mtsogoleri amene Arthur Mutharika kuti apange chiganizo kuti kodi kupepesa kumeneko akulandira kapena iyayi. Komano ngati ku chipani chimenechi akuti ndithu it's too late to save Jerusalem ndi kuti meza teremo ndoti iwo ndithu sakumva kupepesa kumeneko afunika ndithu kuti amene a George Kasakula aweruzidwe ndi mmene akuyankhulira kumeneko kumbali ya chipani. Ndipo tenga kuti amene a Shadrack Namalomba amayankhuliranso president kumbali ndithu ya dziko ndi kumbali imeneyi sanayankhulepo kuti chiganizo chake nchotani. Komano potengera ndi kumbali ya ku chipani akunena zona kuti kumeneko ku MBC kuli disciplinary committee imene imaona ndithu kuti munthu akaphwanya malamulo ndoti amamuweruza motengera ndi mmene waphwanyira malamulo chifukwa kuntchito kumenekoko tikupa kuti kuli condition of service imene ndithu imathandizira kuti bungwe limene likhale kugwira ntchito yake moyeneka maka kutumikira nzika za dziko la Malawi. Ndi kumenekoko komiti imeneyo ikaona bwinobwino kuti kodi amene wakuphwanya kwawo kwa malamulo zitha kuyenda motani. Komano pamene papanda kuti mwachiziwiri ndona kuti amene a George Kasakula ndikuti akuwerusidwa ndithu. Anthu anakhala kukamba kuphatikizapo ifenso nakhati kubwera ndithu kuzafotokoza kunena kuti kumeneko ku MBC kumakosana chepesa ndithu mmene mugwira ntchito konsida kuti boma limatha kusintha zinthu zimatha kusintha. Mbuyomu kunalikonso anthu ena ake amene ankagwira ntchito mwa professionalism kumapeto ake boma litasintha anthu amene ndithu anawerusidwa ena mwa iwo ndithu chifukwa cha kuyipa kwa condition ya magwidwe a ntchito anapeza ndithu okha amangozitaya kuona zoti apa ndithu panunkha palibenso chifukwa choti tikhalire pamenepa. Ena tikuyipa kuti tikutsata bwino kuti amakaponyedwa kunthalire uko ena makaponya kutali chakumangochi uko mapeto ake ndithu poona zoti zinthu sizili bwino amayitaya ntchito. Ndi mwambi uja umene umanena kuti chosamva anachiphika ndithu masa ndi zimenezi ndithu mwakumana nazo a George Kasakula apa ndithu mufuna chikhululukiro chonsecho anthu anakhala kuchenjezani kuphatikizapo ndithu anzano ama media houses osiyanasiyana amakhala ndithu akuyankhula kunena zoti mmene mukugwira ntchito kumeneko siku linake ndithu chiseko chizakupanani. Lero ndi zimezi akuti it's too late to save Jerusalem apa ndithu mukonzekere kuweruka. Sikukhawo ku MBC kuya kuli mabungwe ndithu ambiri amene amagwira ntchito motumikira chipani cha Malawi Congress Party mamona kuti atumike ndithu nzika za dziko la Malawi. Mapeto ake ndithu kusintha kwa boma kukupangisa zona kuti anthu amene awerusidwe. Kuwerusidwa kumeneko sikubweranso mwaka chifukwa cha ndale kapena kuti chanchane koma amene mmagwirira ntchito zimenezozo ndi zimene zikupangizeni kuti mukhale kumeneko kapena muweruke. Chifukwa maofesi menemo kumakhala ndithu malamulo mmadziwa kuti ichi nchoyenera kuchita ichi nchosenera kuchita. Ndi nkhani yake ndithu ndimene idzafika ndithu pa khosi madzi achita katondo ambiri ndithu akhala kuweruka amene amagwira ntchito moyiwalira udindo ndithu umene anapasidwa kuti atumikire nzika za dziko la Malawi. Mwene maganizo pa nkhani imene pamene tikuona zoti aja a George Kasakula aja amene amatombo aja maka ndithu kumanyoza APM kuti wakula akuyena ndithu kuti apite akakhale akapange ritaya palibe ndithu amene angamusankhe pa chisankho. Lero lino APM uja wasankhidwa ndithu kukhala mtsogoleri wa dziko amene akusogolera dziko la Malawi ndi kuti iwo ndithu akubwera maka ndithu kumagwira mbendera kuti awakhululukire akuti ndithu zimene ankachita samadziwa anthu amenewo ndi afuna ndithu akhululukire kuti apitire kugwira ntchito kumeneko ku MBC.
ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisawalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kukufikirani mosavuta.